Hey guys, so as we all know that only 5 months are left for upcoming NEET PG 2026 exam. So today we'll discuss the detailed strategy for the same. So I'm Dr. Shivam Arora and I've secured rank 9 in NEET PG exam and currently I'm doing my DM cardiology from AIIMS New Delhi. So discussing about NEET PG, 5 months are more than enough for preparing for any competitive exam and specifically these medical competitive exams of PG because पूरे MBBS में जितने भी सब्जेक्ट्स आपने पढ़े उसका सिलेबस का ओनली 20% विल बी आस्क इन द एग्जाम. Most question, 95% question will be from this 20% syllabus and rest 5% can be rare things or from that 80% syllabus. इसलिए you don't need to be a topper in your UG days to get a very good rank in NEET PG, and I'm a example of that. I was never a topper in my NEET UG days and then I secured rank 9th in NEET PG 2020 exam. So जो 20% सिलेबस है that is there in your notes, you have to focus on that and you have to make sure कि उसके क्वेश्चंस गलत नहीं होने चाहिए एंड रेस्ट 5% का आप भूल जाओ. सो फर्स्ट थिंग इज जैसे 5 months है, यू कैन डिवाइड इट इन टू 2 months and then a 1 month revision, so you will be having 3 revisions. One thing is quality of revision matters but quantity also matters because quantity से ही you will regain confidence and quantity से ही you will retain the volatile stuff. So divide the revision into 2 months, 2 months and a month and try to focus on your weaker subjects initially. जो initial revision होंगे just try to focus कि आपके weaker subjects strong हो जाए. Apart from it, start giving grand test as early as possible. So this is the high time. इसके बाद if you'll start giving grand test after a month or so, you will not be able to attempt a lot of grand tests. One, you will not be able to analyze the. You will see that with subsequent grand tests your marks will improve. So that phase will never come if you start giving grand tests late. ऑल्सो प्रैक्टिस अ लॉट ऑफ क्वेश्चन. बहुत सारे लोग ऐसा लगता है कि हम क्यू बैंक तब प्रैक्टिस करेंगे जब हमारे 1-2 रिविजन्स हो जाएंगे बिकॉज उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं दे आर लूजिंग कॉन्फिडेंस क्योंकि क्यू बैंक के क्वेश्चन गलत हो रहे हैं या ग्रैंड टेस्ट में कम नंबर आ रहे हैं. बट यू शुड start practicing questions and start giving grand test as early as possible because although initially कम होंगे but धीरे धीरे your mind will get trained to solve the questions. So it's not just about the knowledge or your theory part that you will read from your notes, it's also about their application. सिमिलरली जैसे मेडिसिन में होता है कि कितना भी आप मेडिसिन पढ़ लो, आप जब तक पेशेंट देखने वार्ड जाना स्टार्ट नहीं करोगे यू विल नॉट बी एबल टू learn that skill. Similarly, when you practice the questions, when you give the grand test, you'll get the skill to apply the knowledge of your notes to the question or to the grand test, and that is very very important. You will see कि बहुत ही कम knowledge से भी you can solve a lot of questions by ruling out, by comparing it with some other question. So this kind of skill you have to learn before appearing for the main exam, and this will come only after solving the Q bank and grand test. आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको नॉलेज कम होगी, जिनके नोट्स भी उनको अच्छे से चाहे बहुत ज़्यादा याद नहीं होंगे बट उनके मार्क्स हमेशा अच्छे आते हैं बिकॉज दे हैव दैट स्किल टू सॉल्व द क्वेश्चन, टू सॉल्व द ग्रैंड टेस्ट. सो यू हैव टू लर्न दैट स्किल अपार्ट फ्रॉम रीडिंग योर नोट्स. So that will only come when you start giving grand test early, when you start solving Q bank early. Apart from it, you have to do the previous year questions of NEET, INI set and FMG because अब जब भी Q bank practice कर रहे हो, try to solve these questions as the Q bank because there is high probability of them getting repeated as compared to कोई fresh question अभी किसी coaching app ने बनाया होगा. So try to solve the previous year questions of all these, and in the second revision try to make a 20th copy of your volatile stuffs because second revision तक you will get to know कि कौन से topics आप भूल रहे हो बार बार, कौन से pattern of questions you are forgetting. So you just write them in your 20th copy so that you can revise them before every GT or in your last revision. बिकॉज वॉलेटाइल स्टफ्स के क्वेश्चन 100 क्वेश्चन यू कैन थिंक कि 100 क्वेश्चन अगर कॉन्सेप्ट वाले आएंगे तो 100 क्वेश्चन वॉलेटाइल चीज़ों के आएंगे. तो यू शुड फोकस ऑन दैट पार्ट एज वेल. अपार्ट फ्रॉम इट, जब आपका बीच में आईएनएसएट एग्जाम आएगा, टेक अ 7 to 8 days फॉर दैट पर्टिकुलर एग्जाम एज वेल क्योंकि उसके बाद नीट के लिए विल गेट एनॉर्मस अमाउंट ऑफ टाइम एंड गिव दैट एग्जाम. अगर आपको लगता है कि यू आर प्रिपेयर्ड वेल, गिव दैट एग्जाम फॉर क्लियरिंग दैट एग्जाम. अगर नहीं भी लगता कि यू आर प्रिपेयर्ड वेल, गिव इट एज अ GT. यू विल गेट द atmosphere of the exams. So when you appear for the NEET PG, you will be less anxious because you have then appeared for the exam before by going to the center. And you have to just follow these simple tips. Nothing exotic needs to be done. But यही चीज़ों को बार बार करना है and frequently करते रहना है and confidence से करना है, and that will all make the difference. All the really best for exam. You can subscribe this channel for more such videos.